Neupeugah lé Nabi, ureuëng inong geupeubuet nyang wajéb-wajéb, geutinggalkan nyang hareuem-hareuem, geutaat teuhadab Allah dan taat teuhadab suami, uroe dudoe pimpinan bidadari. Teuingat nyang dikrek mi? Teuingat nyoe? Beuneuingat nyan. Lawét nyoe jai that cre ureuëng gara-gara HP. Gara-gara HP nyoe na agam-agam landok dum bak HP nyoe, karu inong gob. Trok bak kadi sidroe teuk, malaikat nyang dijadikan lé Allah Taala bunoe sebagai fitnah, cobaan terhadap kadi nyoe, geukheun lé malaikat, "Teungku Kadi, kamoe nyoe ka dawa. I ureuëng nyan neupeugah aneuëk leumo nyoe ata gobnyan. Lôn peugah aneuëk leumo nyoe adalah aneuëk leumo lôn. Lôn mohon bak droeneuh Kadi neuputuskan siat. Meunyoe aneuëk leumo nyoe seutôt guda lôn keuh, neuputuskan siat, aneuëk leumo nyoe adalah atra lôn." Geujaweueb lé kadi nyang keulhée, "Lôn uroe nyoe han jeuet lôn peugét sidang. Pakon? Kareuna lôn dalam keuadaan meuhé." Kheun malaikat, "Kiban neupeugah droeneuh lam keuadaan meuhé, seudangkan droeneuh ureuëng agam? Mustahil ureuëng agam nyan meuhé." Geujaweueb lé kadi nyan, "Kiban mungken lôn putuskan aneuëk leumo nyan adalah aneuëk guda? Seudangkan guda deungon leumo beda-beda. Neupaksakan lôn yue putuskan aneuëk leumo sebagai aneuëk guda, itu adalah hal yang mustahil." Nyan, dari keujadian nyan, neupeugahlah lé Nabi, "Al-qudatu salasah." Jih keubayangan bunoe. Neupeugah lé Nabi, "Kadi itu adalah tiga macam. Al-wahid fil jannah wa isnani finnar." Satu dalam syurga, dua dalam neraka. Nyang keujeuet bék galak-galak jeuet kadi. Tanyoe nyang agam bék galak jeuet kadi, nyang inong pun bék galak jeuet kadi. Apalagi teori nyan meunyoe secara hukum dalam Islam ya tidak boleh. Pakon? Beralih daripada tugas. Tugas yang sebenarnya peue? Jih membantu untuk mewujudkan program suami. Seubeuna jih, kakak-kakak lôn tuan, mak-mak lôn tuan, droeneuh ureuëng inong paling mudah tamong syurga. Sebenarnya, tabandeng ngon kamoe nyang agam-agam. Kiban mudah. Neupeugah lé Nabi, ureuëng inong geupeubuet nyang wajéb-wajéb, geutinggalkan nyang hareuem-hareuem, geutaat teuhadab Allah dan taat teuhadab suami, uroe dudoe pimpinan bidadari. Teuingat nyang dikrek mi? Teuingat nyoe? Beuneuingat nyan. Lawét nyoe jai that cre ureuëng gara-gara HP. Gara-gara HP nyoe na agam-agam landok dum bak HP nyoe, karu inong gob. Cukôp jai. Rata kabupaten jai. Na ureuëng agam nyang landok bacut aléh seupôt gamba geuboh nyan bak FB geuh nyan bak profil nyan. Gamba gob geucok geuboh ureuëng raya panyang putéh, boh idong mancong, ôk imeutipék. Ha, nyan dong lom sampéng moto. Geupeugah droe toke. Na peurumoh ureuëng Aceh, teugiur ngon atra nyan. Meu-WA keunoe, meu-WA keudeh, SMS keunoe, SMS keudeh, kirim foto keunoe, kirim foto ideh keunoe. Kon dusta. Peukara nyang ureuëng nyang jak teumanyong bak lôn. Trok bak tingkat ureuëng inong, teungoh lam kama manoe geupoto droe geuh geukirém keu agam laén. Trok tingkat nyan. Ijanji peue? Ijanji meukawen. Beudôh ureuëng inong, jak peuék keudeh u peungadilan, jak pasah. Alasan ikarang-karang. Watèe trok keudéh u peungadilan, jareueng-jareueng nyang meunang ureueng agam, le meunang ureueng inong, maka dijatuhkan deungon talak satu. Ka rhot taleuek saboh. Na ureueng agam geutembak lôn, peue lôn mita peungacara, abi. Peue-peue. Meunyoe gèt akai droeneuh, meucre ju saboh. Tapi keudi meukawen ngon agam jih mangat sah meukawen. Meunyoe ngon pasah ragu-ragu teuh. Sabab alasan asai kadang-kadang lé jih. Até jih ipike droe ka cre, imeukawen laén, padahai nyang keubeh buet jih mantong peurumoh droe. Meunyoe tateukeudi meukawen laén meuthon-thon lam meuzina. Karena atai peugèt-peugèt keunoe. Meunyoe sayang ngon keu jih, mangat sah meukawen, cre ju keudeh saboh upai. Bèk tamita peungacara, peue-peue nyan inong arakatée. Inong durhaka nyan, tateukeudi até neupeumeumita peungacara meunang droeneuh singoh di peungadilan. Akai si inong nyan mantong lagèe sot, hon jak lom. Neupeulheueh aju keudeh, geulantoe nak jok péng keu peungacara nyan, nak bloe méuh padum anyam, nak mita nyan dara-dara rayeuk saboh. Ha, ubah ilong. Ilong hana kubiyak, hana kubiyak peue-peue, jak mita meunang nyan, meunyoe ureueng ka igugat lé peurumoh, biarkan. Nyan gara-gara nyoe. Neuingat, ureueng inong geupeubuet nyang wajéb-wajéb, geutinggai nyang hareuem-hareuem, geutaat keu Allah, geutakzim teuhadab lakoe, uroe dudoe pimpinan bidadari. Bidadari pai duek lam syeuruga. Meunyoe ka geupeugah pimpinan bidadari, nyan berarti pasti droeneuh ureueng inong dalam syeuruga. Karena hana mungken bidadari lam syeuruga, droeneuh lam nuraka, hana mungken. Aneuk buah lam syeuruga, pimpinan lam nuraka, hana mungken. Pimpinan bidadari sama dengan dalam syurga dan memimpin bidadari. Idroeneuh nyang na seumayang siuroe seumalam limong watèe. Seumayang sunat hana meurumpok. Taraweh hana meurumpok, tahajud hana meurumpok lé, duha hana meurumpok, rawatib hana meurumpok seulama hana meukawen. Bèk susah. Meunan cit puasa, hana meurumpok lé, puasa Rajab, puasa Syakban, puasa Syawal, hana lé, droe Senin Kamis hana lé puasa. Até dara neumeurôh jéh, kayém puasa sunat, seulama lheueh meukawen hana meurumpok lé puasa, bèk susah. Tinggalkan yang haram-haram. Taat keu Allah, taat keu lakoe. Nabi peugah, droeneuh jeuet keu pimpinan bidadari. Keu nyoe cukôp mudah mi. Hai ngon seumayang limong watèe, ngon puasa Ramadhan, meurumpok syeuruga. Seubeuna jih mi, kakak-kakak lôn tuan, droeneuh ureueng inong cukôp jai potensi tiap saat untuk mendapatkan syurga, tapi rugoe mi hana cok. Uroe keu uroe dalam tiep detik droeneuh cukôp raya-raya pahala, rugoe mi hana cok. Buka. Droeneuh ureueng inong na wajéb tagun bu ureueng agam? Wajéb. Wajéb. Hana. Inan hana. Keunan? Halo. Na wajéb? Meujampu. Nyan keuh wajéb. Khilaf dua pendapat. Na wajéb neurhah bajèe? Ha. Na wajéb neubi bu aneuk miet? Ha. Ka leumoh bacut. Droeneuh ureueng inong na wajéb neubi susu keu aneuk miet? Nyang wajéb cit nyoe jaroe. Inan kiban wajéb peue hana? Hana. Hana. Nyoe memang meunan. Nyan nyang pike-pike wajéb malam beureukat, nyoe malam nyoe beunduku hana wajéb. Hana wajéb tagun bu lakoe nyan. Hana wajéb neuhah bajée. Nyoe kan bapak-bapak gob lé. Hana wajéb neurah bajée aneuk miet, hana wajéb neuseumanoe, neuseugot ôk aneuk miet, hana wajéb neubi susu keu aneuk miet. Nyan bah. Nyoe meuseu singoh beungoh neukeuneuk amai surah sigoe, jeuet. Berarti mulai singoh beungoh, bék lé teugun bu. Dan ureueng agam nyoe gampông, beutôi lé tu. Cuma ladôm ureueng agam keucewa gata peugah nyoe. Na ureueng nyang kheun nyang kon-kon gak peugah itu. Nyoe sang mulai singoh beungoh ka payah kamoe breueh. Tapi kon nyang kon-kon, nyoe nyang beutôi-beutôi. Sapeue hana wajéb. Nyang wajéb putra cit. Nyan ata-ata tanyoe hana wajéb sapeue-sapeue pih. Nyang wajéb putra. Putra nyang wajéb. Khadam lakoe. Nyang wajéb khadam lakoe. Lôn tanyong bak droeneuh, Kak. Nyang ka tuha-tuha pun tanyong lôn. Tikam kleng-kleng. Sidroe yub, sidroe yatim. Lôn tanyong bak droeneuh, Kakak. Ék neukhadam lakoe? Ék. Hana soe-soe. Nyoe contoh. Jumlah sumbangan 1.118.000. Nyoe contoh. Nyoe kon contoh lam kitab, ka lôn balek bacut. Contoh lam kitab, nanti takot meuri brat that. Ayah si nyak geuwoe blang poh 1 malam. Bak geuduek-duek i rumoh ka thô leuhop bak aki geuh. Suasana jikheun leupie. Akhé jih geuhôi droe mak si nyak. Keunoe tajak lé that. Peue ayah? Suasana leupie that, han ék lé lôn rhah aki. Tapeugleh that leuhop bak aki lôn. Neuseuôt droe gét, neujak u likot, neuteubiet, neuteubiet tapéh saboh raka. Geutanyong keupeue teutapéh, hai mangat lôn peugleh leuhop bak aki droe. Oh, bèk. Bèk neutapéh, ngon peue cit? Taliah. Geuyue liah leuhop bak droe. Ék neuliah? Ha, meunyo han tagun bu. Neupeugah lé Nabi, seandai jih jeuet sujud keu seulaén Allah, sungguh lôn peurintah sujud kepada istri, terhadap suami. Seandai jih na sujud keu seulaén Allah, sungguh Nabi neupeurintah bak ureueng inong sujud keu lakoe. Lantaran hana sujud kepada seulaén Allah, maka hana neupeurintah. Jadi, na sidroe ureueng hireuen nyoe, watèe ikalon Rasulullah neukawot sibak bak kayèe, neuhôi sibak bak kayèe dari teumpat droe Islam ijak bak kayèe ukeue Nabi. Lantaran ka hireuen ikheun bak Nabi. Geukheun lé ureueng nyan, "Ya Rasulullah, neubi idin, ya Rasulullah, lôn sujud ateueh bak kayèe nyoe sigoe. Beugitu taat bak kayèe nyoe teuhadap droe. Pat teumpat jih neuhôi lé droe ijak keunoe. Neubi idin, ya Rasulullah, lôn sujud." Neujaweueb lé Nabi, "Tidak boleh." Ya, neukheun teuk, "Seandai jih jeuet sujud keu seulaén Allah, sungguh lôn peurintah ureueng inong sujud teuhadap lakoe." Meunyoe ureueng agam lam kitab, hana geuyue sapeue bak peurumoh geuh. Ureueng agam lam kitab, hana geuyue sapeue peurumoh. Hana geuyue rhah bajée gobnyan, hana geuyue bi susu aneuk geuh. Engkala lagée ureuëng Arab sampai-sampai peue keu Rasulullah kecil. Nabi Muhammad, Muhammad kecil itu kan disusui oleh Halimatus Sa'diyah, oleh ibunya 2 hari, kemudian oleh Suwaibah, kemudian oleh Halimatus Sa'diyah. Memang adat dan budaya orang Arab, anaknya disuruh susui sama orang lain. Hana wajéb. Meunyoe ureuëng agam muphom, bak peurumoh geuh, trok bak susu aneuk hana geuyue bi. Hana geuyue seumeurhah. Bahkan bajée peurumoh geuh geuyue rhah bak gob. Nyan meunyoe lagée nyan lakoe geupeulaku droeneuh, nyan payah peutimang beulagak that. Watée lakoe geuteubiet i rumoh geujak mita raseuki, droeneuh intat ôn pintoe. Geukheun lé lakoe neuh, "Mak sinyak, seulama lôn gohlom luwoe keunoe rumoh, gata hareuem teubiet u luwa rumoh." "Gét, Ayah." "Man bajée barô nyang ka lôn sôk, nyang ka neubloe nyan pajan lôn sôk, Ayah, nyang hana teubiet-teubiet sahoe? Budak meuhai-meuhai nyan pajan lôn boh?" "Hana masalah, budak meuhai boh ju inoe lam rumoh, bajée barô sôk ju. Lheueh sôk ho tajak?" "Wéh-wéh lam rumoh." Meuseu nyang geupeugah lakoe, ka keuh nyan. Geuteubiet geudak mita raseuki, dong bak pintoe. Antarkan suami anda dengan senyuman. Khém. Semoga Allah neubeurkati umur droe, wahai ayah. Semoga Allah memberikan rezeki yang halal dan berkah keu droe. Meunyoe na geudadah, dadah. Nyang hana geudadah gobnyan, dadah droe. Hana geungieng u likot, ka geutan. Nang kalon video ureuëng agam tuha ngon ureuëng inong tuha. Ureuëng inong tuha, ureuëng agam tuha, na umu di ateueh 70 thôn. Nyang agam buta lom. Putra buet geuh geupeugét peunyampôh dua-dua geuh. Até peunyampôh nyan ka lheueh geupeugét, geujak meukat lé lakoe geuh. Geucok peunyampôh, geupeuduek di ateueh bahu lakoe geuh, geuintat lakoe geuh, geupeulingkeue jalan lé ureuëng inong tuha geuh. Geuintat lakoe, geupeulingkeue jalan. Nyang han ék kupike lé lôn hai mi bak geudadah lakoe lé ureuëng tuha. Padahai lakoe geuh nyan buta. Geungieng u likot pih hana. Geudadah, "Dadah ayah, semoga ayah mendapatkan rezeki yang banyak." Nyan meunan geupeugah. Teuingat ku ilôn, rupanya na sidroe-droe ureuëng tuha, mulai phon jameun mesra sampoe rab meuninggai mantong mesra dua. Kita ureuëng geutanyoe hana treb itu nyan lhée buleuen. Tiba jeulamé ureuëng nyan trok 50 manyam. Tipeugét pesta nyan papan bunga trok 3 kilometer. 3 buleuen lheueh nyan, ka itu malu. Nyan bahagian daripada menyenangkan suami, dadah. Geuteubiet lakoe trok bak pintoe rot, bak geugisa geutôb pintoe rot, geungieng ateueh droe. Dadah keu tiga. Ladôm na ureuëng nunggu watée ka jiôh geungieng tiga teuk. Nyang droe hana wéh-wéh lom bak pintoe dong. Watée ka jiôh deh rab geungieng likot, cingklot droe. Dadah tiga teuk. Até geuwoe teuk dong bak pintoe. Nyoe lakoe karab geuwoe, preh. Deungon pakaian nyang ka siap, dong bak pintoe. Atawa meuseu neukeutok pintoe, pintoe neutôb, geuwoe lakoe geukeutok pintoe, geukheun, "Assalamualaikum." Beudôh droe jak buka pintoe, "Waalaikumsalam," buka pintoe. Ban lheueh neubuka pintoe, ngieng teuk nyan, heh, neukheun. Payah khém. Kon khém-khém nyan, cit payah khém. Meuseu hana neukhém kiban. Ya. Nyoe peugah bayangan meunyoe ureuëng inong ureuëng agam geupeubuet lagée aturan. Meunyoe tateukeudi watée geuwoe lakoe rumoh hana neukhém. Nyan agama geupeurintahkan bak lakoe. Lakoe, bak peurumoh gata ka na tanda-tanda nusyuz, nasehati peurumoh lakoe, peurumoh gata. Até Até geuteubiet dari rumoh bunoe neukhém, até geuwoe lakoe neukong. Agama geupeurintahkan bak lakoe untuk naseuhat peurumoh, kana tanda-tanda nusyuz. Peugah mak sinyak gata hanjeuet meunan, watée lôn teubiet takhém, watée lôn woe ka gata muka teuh ka mukong. Nyan bak gata kana tanda-tanda nusyuz. Meunyoe nusyuz gata durhaka dengan suami, durhaka dengan suami jauh daripada rahmat Allah. Yue naseuhat. Ai ka, soe rayeuk lakoe ngon mak teuh? Ha? Rayeuk? Rayeuk lakoe. Droeneuh ureueng inong watée ka lheueh neumeukawen, rayeuk lakoe ngon mak neuh. Soe tukang peurayeuk? Allah dan Rasul-Nya. Nyang keujeuet nyang gét, ya. Na peue, na geutanyoe wali, teuka lheueh tapeunikah aneuk, naseuhat bak aneuk, naseuhat bak lakoe, bak linto barô. Nyak, ya, linto barô gata uroe nyoe ka jeuet keu aneuk lôn. Aneuk inong lôn beureukat lôn mat bak jaroe, lôn hue dalam syeuruga. Watée neujak dalam neuraka, lôn hela jih. Bék kajak keunan aneuk neuraka, keunoe kajak dalam syeuruga. Uroe nyoe aneuk, hai linto barô, jaroe aneuk inong lôn ka lôn peulheueh, ka lôn jok bak gata. Kamé siat aneuk inong lôn beutrok ijak bak syeuruga, beuseulamat jih bak neuraka. Nyan peugah lé. Peugah bak aneuk inong, aneuk inong, ikah beureukat gohlom na lakoe keuh, takdém kah adalah keu lôn dan keu mak kah. Uroe nyoe kah ka na lakoe keuh, ka takdém teuhadab lakoe. Beurhadapan keupeuntengan lakoe keuh deungon keupeuntengan lôn. Ilôn kuyue jak bak lôn, ilakoe kuyue jak bak lakoe, ka ci musyawarah bak lakoe. Meunyoe ibi idin lé lakoe untuk kajak bak lôn, maka kajak. Meunyoe hana ibin lé lakoe, hana ibi idin lé lakoe, bék kajak bak lôn, katuruti kajak sajan lakoe keuh, bak lôn rayeuk that doa. Nyan keudroe ureueng inong. Na muphom mi. Kakak muphom. Tu minta syeuruga. Keunan deungoe seujarah, ureueng geupeuampon desya gara-gara geukeubah aneuk inong nyang saleh. Mak i sakét, na doa ka geupintat, ya eu lé ureueng gampông, iwoe siat, han jeuet lôn woe, hana idin ayah sinyak lôn. Amanah gobnyan, meunyoe gobnyan gohlom geuwoe, lôn hareuem teubiet dari rumoh. Bahkan lam seujarah kan, meusé dari tingkat dua, hareuem treun. Geubeudôh utosan geuwoe. Ka meuninggai geujak lom bah, nyak mak gata ka meuninggai, geuneuk peugah phat, tawoe siat takalon wajah keuneulheueh. Ijaweueb lé aneuk inong, han jeuet lôn woe, lakoe lôn gohlom geuwoe. Ka geuneuk seumiyueb, geupeugah lé ateueh, aneuk mak gata ka geuneuk peutreun lam kubu. Na reuncana takalon jeunazah mak keuh tawoe siat. Geujaweueb, han jeuet lôn woe. Ureueng gampông pép-pép mandum. Hayeue that inong nyan ka hayeue that lakoe ngon ma, padahai ma tukang peulahé, tukang bi susu 9 buleuen geukandong, nyan lakoe teuh tukang bi jeulamé nyang teuga. Ka geumpép-pép ureueng gampông. Geucela inong nyan. Dudoe, ureueng nyang arif geulumpoe. Mak si inong nyan bunoe beurada di dalam nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Geupeuampon seuluruh desya ureueng inong nyan kareuna geukeubah aneuk nyang saleh, taat keupada Allah, taat keupada lakoe. Keulaba meunyoe meunan, gara-gara takeubah aneuk nyang saleh, ni inong nyang salihah, taat keu Allah, taat keu lakoe, geutanyoe amphon desya. Untông. Trok keudeh barô teupeue untông. Nyoe inoe lam donya sang-sang beungéh teuka aneuk. Kareuna jahé. Nyan, óh watée ka na teupeue mi. Nyan atra-atra bunoe hana wajéb, sama deungon droeneuh tagun bu, droeneuh rhah bajée lakoe, droeneuh hiro aneuk, droeneuh bi susu teuhadab aneuk, nyan adalah satu keubaikan droeneuh teuhadab suamimu. Nyan raya that-that pahala. Até ka teupeue nyan atra nyang hana wajéb sama deungon nyan adalah keubaikan. Malam nyoe neukasat. Peue neukasat, "Ya Allah, ya Tuhanku, ubena buet nyang ka lheueh lôn peubuet dalam rumoh tangga, Dan akan nyang lôn peubuet singoh ukeue, insya Allah, banmandum nyan lôn peubuet gara-gara taat lôn keupada Droeneuh, ya Allah, dan gara-gara meuharab rida suami. Nyan niat. Ka lheueh. Na neuniet keu lôn peugah tanyoe? Neuniet laju, takot meuninggai teuk amun peue niet. Bak siuroe Rasulullah neujak u rumoh Fatimah, neumeungadu lé Fatimah, "Ayah, tulông ayah peugah bak Ali, yue mita pembantu sidroe keu lôn, asai ka na ngon lôn watée rumoh." Neubeudôh Nabi neujak neucawoe nyang gandom. Ringkah tapeugah, jeuet neudialog Nabi ngon batée, neugisa bak Fatimah. Neukheun, "Fatimah, na galak gata Fatimah, Allah Subhanahu wa Taala neupeugét mahligai keu gata lam syeuruga?" "Galak, Ayah." Neutô lé Nabi teukrek-krek, "Meunyoe galak Fatimah, hireuen lakoe. Na galak gata Fatimah neupeugét kota keu gata singoh dalam syeuruga lé Allah Taala?" "Galak, Ayah." "Meunyoe galak Fatimah, hireuen satöh aneuk miet." Neutô teukrek-krek lé Nabi. Dudoe neukheun lé Fatimah, "Wahai Rasulullah, wahai Ayah, meunyoe meunan bék lé Ayah peugah bak Ali untuk mita pembantu. Ka jeuet ubena buet lam rumoh tangga, lôn peubuet mandum keudroe lôn mengharap balasan daripada Allah Subhanahu wa Taala." Nyan wahai adik-adik, calon istri, wahai kakak-kakak yang masih punya anak kecil, nyoe ata lôn peugah nyoe, man. Peubuet nyang wajéb-wajéb, tinggai nyang hareuem-hareuem, taat dan takdim terhadap suami, dipastikan pimpinan bidadari singoh dalam syurga. Maka, meunyoe lagée nyan peurumoh, lakoe lagée jih bunoe, sama deungon lakoe nyan sukses. Payah mulai phon, geutanyoe ureuëng agam harus sukses sebagai suami, droeneuh ureuëng inong harus sukses sebagai istri. Meunyoe ureuëng inong ka sukses sebagai istri, ureuëng agam sukses sebagai suami, maka watée lahé aneuëk singoh, beutôi-beutôi nyan ayah terhadap aneuëk nyan dan beutôi-beutôi nyan adalah mak sebagai aneuëk. Artinya mak yang sukses, ayah yang sukses. Kiban muphom Teungku ureuëng agam beusukses jeuet keu lakoe? Mandum ureuëng ka jeuet keu lakoe, ladôm ureuëng ka geumeukawen, tapi gobnyan hana sukses sebagai suami. Peue maksud sukses sebagai suami? Lagée neupeugah lé Allah bunoe, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Laki-laki itu pemimpin di atas perempuan. Nyan hana sukses. Meunan cit ladôm ureuëng inong ka lheueh geumeukawen, tapi hana sukses nyan sebagai istri. Hana takdim terhadap atasan, pimpinan gobnyan, yaitu suami, sama dengan gobnyan gagal. Maka geutanyoe ureuëng agam, bék tadeuet-deuet peurumoh dikeue aneuëk. Droeneuh ureuëng inong bék neudeuet-deuet yah, lakoe neuh dikeue aneuëk. Aneuëk nyan mantong gleh that ireukam jih, na peurasaan bak jih, na rasa cinta bak jih keu ayah, rasa cinta terhadap ayah, walau hana itong peugah. Até droeneuh lakoe neudeuet peurumoh dikeue aneuëk, bak aneuëk nyan jih na keusimpulan bak droe. Meunyoe dianggap mak jih beutôi, tapi droeneuh deuet-deuet, nyan aneuëk nyan idong blah mak, ibeunci keudroe ayah. Seubalek jih, meunyoe droeneuh ureuëng inong neudeuet-deuet ayah dikeue aneuëk, iteupeue lé aneuëk ayah beutôi, droeneuh mak nyang salah, nyan aneuëk nyan idong blah yah, karena sayang keu yah, beurada pada posisi beutôi. Nyan até rayeuk aneuëk nyan deungoe, ka keuh khangkhong. Até beurhadapan ngon droeneuh, kram krum ngon droeneuh, atawa beurhadapan ngon ayah, kram krum ngon ayah. Pakon? Karena ikalon yah meunan jameun. Ireukam di dalam jiwa jih. Itulah kegagalan seorang laki-laki jadi suami. Watée inan ka gagal, maka gagallah suami itu sebagai seorang ayah. Watée gagal sebagai seorang ayah, gagallah sebuah rumah tangga. Watée ka gagal dalam sebuah rumah tangga, maka kebaikan itu adalah impian. Inilah yang sudah terjadi hari ini. Nyoe keuh nyoe nyang teujadi uroe nyoe nyoe. Maka takeuluhkan lé geutanyoe, pakon lé geutanyoe masjid ubé raya tapi asoe hana peunoh. Lheueh tapeugét meuseujid hana ureuëng di dalam, lheueh tapeugét meulasah ubé raya, lagak, dingin di dalam, tapi hana ureuëng. Pakon ramé aneuëk han tem seumayang, pakon ramé ureuëng hana geutem jak beuet. Keluhan-keluhan itu terjadi semua adalah gara-gara kegagalan seorang laki-laki sebagai suami, terus berlanjut gagal sebagai seorang ayah. Maka kan dalam doa geutanyoe, "Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Kon waj'alna imaman lil muttaqin, tapi neukheun lé Allah, "Waj'alna lil muttaqina imama." Ya Allah, berikan daripada keturunan-keturunan kami qurrata a'yun, sibijéh mata, boh até sibijéh mata, meunyoe kheun ureuëng Aceh. Menyenangkan mata watée takalon duriet. Menyejukkan jiwa watée takalon aneuëk, nyan talakée bak Allah. "Waj'alna lil muttaqin," jadilah kami, ya Allah, terhadap orang-orang yang bertakwa, imama, akan pemimpin. Tidak, jadikan kami, ya Allah, akan imam, akan pemimpin bagi orang muttaqin. Tapi awai lil muttaqin dudoe imama, hana awai imama dudoe lil muttaqin. Artinya apa? Muttaqin dulu baru ada imam. Bertakwa dulu baru ada pemimpin. Jadi rakyat yang bertakwa dulu baru ada imam. Baru ada pemimpin yang sayang terhadap anda. Baru ada pemimpin yang memikir terhadap kehidupan anda. Tapi meunyoe geutanyoe dalam keadaan maksiat kepada Allah, pemimpin itu lahir daripada kalangan rakyat. Kalau rakyatnya maksiat, ya pemimpin itu maksiat. Geutanyoe uroe nyoe lheueh tapiléh pemimpin, taharap bak pemimpin geutanyoe nyan lagée nyang geupeubuet lé Umar bin Khattab, pane? Ie seumayang hana jiteuoh tueng, kiban taharap agama bak jih? Agama hana jiteuoh, kiban taharap bak jih beugét? Lagée nyang kana nyoe ka cocok nyoe. Pakon cocok? Karena pemimpin itu adalah lahir daripada rakyat. Rakyat seolah-olah ibu, pemimpin itu lahir dari rahim rakyat. Ka cocok. Ngon bak ureuëng tuha kiban ma meunan nyoe, kiban u meunan nyoe. Nyoe yah geutôk ngiak sira geudong, aneuk itôk ngiak sira geuplueng. Nyoe ayah geutôk ngiak sira geuplueng, aneuk itôk ngiak sira grôp-grôp. Ka cocok. Jadi, memperbaiki diri. Meunyoe lam rumoh tangga bunoe, suami aneuk muda, calon linto barô, uroe nyoe gohlom tam linto barô nyan, gata calon linto barô, perbaiki diri lé ureuëng. Calon dara barô, perbaiki diri. Até ka jeuet keu linto singoh, beutôi-beutôi gata seorang suami yang berpikir kepada istri anda untuk selamat dunia dan akhirat. Di saat anda punya anak, berpikir untuk menyelamatkan anak anda daripada api neraka, nyan baru. Nyan keuh keunan rot uroe nyoe nyang na mungkin tamulai. Meunyoe nyang laén, wallahu a'lam. Cuma geutanyong lé ureuëng, kiban cara tapeuseulamat aneuk bak neuraka? Allah Taala geupeurintah geutanyoe beuseulamat aneuk bak neuraka. Kiban cara? Hai cara meuseulamat bak neuraka kan beuna taat. Janji Allah Subhanahu wa Taala, "Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wal jannah arduhas samawati wal ard." Bersegeralah kamu kepada pengampunan Tuhanmu dan kepada syurga, luasnya syurga, langit dan bumi, uiddat lil muttaqin, disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Peue makna takwa? Dua bahagian, iktisab dan ijtinab. Iktisab melakukan perintah, ijtinab meninggalkan larangan. Melakukan perintah, meninggalkan larangan, itulah namanya takwa. Meunyoe kana sifeuet takwa bak geutanyoe, kana ciri untuk menjadi penduduk syurga atau kana ciri selamat bak neuraka. Hana mungkin mi dan ayah para pemuda sekalian geutanyoe tapeubuet taat apabila hana ilmu. Maka neupeugah lé Allah, Ayat yang kedua, "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, walladzi khabusa la yakhruju illa nakida." Bumi yang subur akan lahir tumbuh-tumbuhan yang subur. Bumi gersang akan lahir tumbuh-tumbuhan gersang. Peue teuma bumoe nyan? Até. Até nyang gét akan lahé buet gét. Até nyang brok akan lahé buet brok. Adat Allah neupeuudeb bumoe nyang gersang deungon ié ujeuen. Bukan berarti Allah Subhanahu wa Taala tidak mampu menghidupkan bumi tanpa hujan, bukan. Allah Subhanahu wa Taala neukeuneuk timoh padé keu keramik, mampu. Tapi ka beurlaku adat Allah, itimoh naleueng, itimoh aneuk kayée deungon ié ujeuen. Na ureuëng geuboh mon. Lhok 150 meter, neucok tanoh nyang 150 meter u yup dua boh tima. Saboh tima neucok neupeuduek lam kama, saboh tima neucok neupeuduek di ateueh ubong. 6 buleuen keumudian jak peuriksa. Insya Allah, tanoh nyang na di ateueh ubong ka itimoh aneuk-aneuk naleueng atawa aneuk kayée. Tanoh nyang na di yup kama hana itimoh sapeue. Pat beda? Padahal tanoh nyan sama tacok 150 meter u yup. Meunyoe 150 meter lhok u yup dipastikan steril, bersih daripada bijéh-bijéh naleueng nyang na di ateueh. Tapi kok bisa yang satu tumbuh rumput atau aneuk kayée nyang laén, tetapi nyang saboh teuk hana item timoh? Jaweueb jih, karena ié nyang na, tanoh nyang na di ateueh ubong disirami oleh air hujan, sementara tanoh nyang na dalam kama tidak pernah tercurahkan air hujan. Adat Allah geupeuudeb bumoe maté deungon ié ujeuen. Begitulah adat Allah Subhanahu wa Taala neupeuudeb até nyang maté deungon nur hikmah. Peue teuma nur hikmah? Ilmu nyang bermanfaat. Peue teuma ilmu nyang bermanfaat? Gara-gara ileumé nyan ya teuka azab Allah. Gara-gara ileumé nyan taharab nikmat Allah. Maka neukheun lé para ulama, "Alaikum bimujalasatil ulama wal fuqaha." Wajéb di ateueh gata tameuduek-duek deungon para ulama dan fuqaha. Wajéb geutanyoe tameuduek-duek ngon ureuëng além, tameuduek-duek ngon ureuëng saleh, bék tapeujôh droe. Meunyoe na ngon até taduek di sampéng ngon nyan teuingat keu Allah. Meunyoe na ngon até taduek di sampéng ngon nyan teuingat keu maté, fala tufariqu, bék kacre-cre ngon nyan. Ho nyang ijak ngon nyan beulengket. Tapi meunyoe até taduek ngon ureuëng nyan tuwoe keu maté, nyan bék kaduek. Meunyoe até kaduek ngon ureuëng nyan tuwoe keu akhirat, nyan bék kaduek. Kafé. Meunyoe na ngon lagée bunoe, la tufariqu, jangan kamu pernah bercerai, selalu lengket. Pakon geuyue duek-duek ngon ureuëng além? Fa innallaha yuhyil qalbal maita binuril hikmah kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Karena Allah Ta'ala neupeuudeb até nyang maté deungon ilmu nyang bermanfaat, sama lagée Allah peuudeb bumoe nyang maté deungon ié ujeuen. Na ureuëng geutanyong kiban lé até nyang maté, ureuëng udeb gob. Na tadeungoe até maté, na tadeungoe até kuto, na tadeungoe até meugeuratam, na tadeungoe até nyang itam. Kiban maté-maté nyan? Nyan harus tameungerti makna até ilée. Nyang tapeugah nyan panyang. Cuman neuingat mantong, até geukheun até dalam Al-Quran, até dalam hadis Nabi, até dalam pembicaraan para ulama, nyan kon asoe mirah nyang iduek blah wie dada geutanyoe, kon nyan maksud. Asoe mirah nyoe nyan atra nyang dimaksud lé orang-orang medis. Tapi meunyoe até nyang maksud dalam Al-Quran, lagée contoh, "Lahum qulubun." Bagi mereka itu punya hati. Qulubun jamak daripada qalbun, hati. Nyan hati nyan peue makna? Nyan kon nyang maksud ngon até, nyan kon asoe mirah nyang na blah wie dada geutanyoe. Jadi, untuk peuudeb até, duek-duek mujalasah dengan para ulama inan, dari inan bergerak untuk beribadat. Watée ureuëng até jih ka udeb, maka nyan buet jih akan gét. "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, walladzi khabusa la yakhruju illa nakida." Gét até, gét buet. Brok até, brok buet. Ngon peue tapeugét até? Ngon lhée boh iéleumé. Peurtama, iéleumé tauhid, mangat sah iktikeuet. Tanyoe hana peureulée bahas nyang halo-halo. Lagée ureuëng tanyong, meusé pat beda geulumbang ngon laôt. Peue nyan beda geulumbang ngon laôt? Hana peureulée. Geutanyoe pat jeuet, pat beda Khalek deungon makhluk? Hana peureulée. Teupeue mantong Khalek peuncipta, geutanyoe adalah ciptaan. Selesai. Hana peureulée pike nyang halo-halo. Jeuet geutanyoe mantong wujud, kidam, baka, meungerti, iktikeuet limong ploh. Ubena keuleubihan wajéb neumeusifeuet lé Allah, ubena keukurangan mustahé bak Allah. Selesai ilmu fardhu ain geutanyoe teuntang tauhid. Iéleumé fikih, beusah taibadat, beusah tamanoe junub, beusah tatueng wudhu, beusah taseumayang. Nyoe peungalaman ni, hana treb 2 buleuen nyang ka u likot, lôn jak seumeubeuet bak saboh majlis. Biasa majlis nyan peue kheun na guru rutin, cuma geuyue jak lôn malam nyan sigoe. Kareuna sigoe lôn jak hana lôn mé kitab. Lôn buet keu lôn peugah aju, lôn kira aju lôn riwayat atra nyang ka lheueh beuet-beuet phon. Lôn peugah mulai manoe junub, tueng ié seumayang, meusuci daripada najis, teumasok istinja, rhah ié, rhah ék, lôn peugah aju meunan sampai trok lam seumayang. Até lôn woe, lôn tanyong bak sidroe tokoh nyang teungoh jak bak tapak nyang keuneuk ék mantong. Lôn tanyong, "Na neujak tiep malam Jumat di droen, Pak?" "Hana, binah itu. Malam nyoe yue jak, sabai peugah jak droen." Ah, nyoe reuncana malam-malam Jumat keu lôn jak sabe. Roh lôn tanyong meunan karena nyan laén keucamatan ngon lôn jak. Nyoe insya Allah malam-malam Jumat keu lôn jak sabe meunan. Lôn malam nyoe rayeuk that iéleumé keu nyan. Peue iéleumé? Ilôn beureukan até lôn seumayang. Meusé lôn seumayang Maghrib, lôn dang lôn kheun ju, "Usalli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal qiblah adaan lillahi ta'ala." Allahu Akbar. Nyan dalam Allahu Akbar nyan, nyan ilôn hana niet lagée droen peugah lôn. Niet nyang neupeugah lé droen bunoe nyan ilôn hana dalam Allahu Akbar nyan beureukan. Malam nyoe barô lôn peubuet. Nyang keu nyan iéleumé bak lôn. Padahai gobnyan mi abang-abang tuan sidroe tokoh. Bukan tokoh kecamatan, tokoh kabupaten. Maka geukheun, "Fakullu man bighairi ilmi ya'malu, amaluhu mardudatun la tuqbalu." Barang siapa yang beramal tanpa disertai dengan ilmu yang berkenaan dengannya, maka amalannya tertolak. Pakon tertolak? Boleh jadi tidak lengkap syarat dan rukunnya, boleh jadi dia melakukan sesuatu yang bisa membatalkan ibadat. Ureuëng geutôb aurat, paih geutueng seumayang beutôi. Até geuseumayang meugerak-gerak. Lhée goe, ka geupeubuet buet nyang membatalkan seumayang. Geutueng seumayang paih. Aurat hana paih geutôb. Geupike lé gobnyan nyan hana peue-peue, padahai peue-peue. Lagée ureuëng seumayang lawét nyoe até geurukuk deuh peurincuan. Deuh luweue kolor sikhat. Peurincuan nyan aurat, nampak aurat, batal seumayang, tapi gobnyan hana geuteupeue. Pakon? Karena tidak ada ilmu. Neuingat, tiap-tiap ureuëng yang beramal tanpa disertai dengan ilmu, maka amalannya tertolak. Meunyoe tertolak amalan, tertolak ibadat, gohlom geukheun geutanyoe ureuëng nyang bertakwa. Meunyoe geukheun, gohlom geukheun ureuëng nyang bertakwa, gohlom na ciri-ciri geutanyoe penduduk syurga. Meunyoe gohlom na ciri-ciri penduduk syurga, gohlom geukheun geutanyoe ureuëng nyang sukses. Ayat yang terakhir, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Tanyoe nyoe manyét. Mandum manyét. Seandai jih teungoh lôn dong nyoe lôn hei, wahai para mayat-mayat sekalian, jeuet. Lôn nyoe walaupun bergerak, manyét. Droen walaupun duek inan jaga nyoe, manyét. Pakon? Karena dipastikan jeuet manyét. Kullu nafsin za'iqatul maut. Mandum geutanyoe manyét pasti. Lheueh maté mi dan ayah para pemuda sekalian, bukan berarti selesai hidup ini, bukan. Tapi kematian itu adalah langkah awal untuk menuju kehidupan yang hakiki dan abadi. Kehidupan dunia ini pura-pura dan sementara. Nabi mengatakan, "An-nasu kulluhum niyamun." Manusia seluruhnya dalam keadaan tertidur. "Faidza matun tabahu," apabila mati baru jaga. Sama dengan geutanyoe dalam keadaan teungoh. Peue nyang teujadi uroe nyoe, kejadian dalam teungeut. Kejadian dalam teungeut itulah mimpi. Seunang dalam lumpoe, seunang pura-pura. Susah dalam lumpoe, susah pura-pura. Seunang dalam lumpoe pura-pura berakhir dengan jaga, berhadapan dengan susah yang hakiki. Susah dalam lumpoe pura-pura berakhir dengan jaga, langsung berhadapan dengan senang yang hakiki. Sidroe ureuëng geulumpoe ikoh takue geuh lé peurampok. Preuek jaga geuh, abéh susah nyan nyang pura-pura, berhadapan dengan senang yang hakiki, karena takue geuh hana beutôi dalam kenyataan. Sidroe ureuëng seunang that-that dalam lumpoe, karena geulumpoe droe geuh dari ureuëng paleng gasien ka jeuet keu ureuëng paleng kaya. Preuek jaga geuh, ban geubleuet rumoh mantong lagée rumoh sot. Seunang bunoe langsung abéh berhadapan dengan susah yang abadi. Kematian adalah langkah awal untuk menuju kehidupan yang abadi dan hakiki. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Apa saja yang sudah kita lakukan hari ini di dalam dunia ini, pasti ada balasannya di hari kiamat. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Andai kata dalam hidup ini kita berbuat kebaikan, berarti itu adalah bermanfaat untuk diri kita. Wa in asa'tum falaha, andai kata kita berbuat jahat, berarti itu adalah sebuah penganiayaan yang tertunda terhadap diri kita. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Barang siapa yang dibebaskan daripada neraka, dimasukkan ke dalam syurga, faqad faz, maka sungguh sukses. Selamat bak neraka, tamong dalam syurga, itulah keberhasilan yang sebenarnya. Itulah kesuksesan yang sebenarnya. Hana seulamat bak neuraka, rugoe. Walau ubena blang di Lhok Putu nyoe ata droe. Ubena toko Pidie Jaya nyoe ata droe, tapi bila maté hana seulamat bak neuraka, rugoe. Droeneuh presiden, peurumoh droeneuh waki presiden, meulintée droeneuh menteri, aneuk droeneuh gubernur, cuco droeneuh bupati, wali kota. Tapi até maté droeneuh hana seulamat bak neuraka. Droeneuh ureuëng sukses atau ureuëng gagal? Adalah anda itu orang yang gagal dan sangat rugi. Pakon? Siat udeb untuk menderita buat selama-lamanya lagée tapeugah bak awai. Maka bukan harta lambang daripada kesuksesan, kon pangkat lambang kesuksesan, bukan power lambang daripada kesuksesan. Kesuksesan yang diakui oleh Allah adalah selamat daripada neraka dan dimasukkan ke dalam syurga. Mi dan ayah para pemuda sekalian, inilah orientasi ureuëng nyang beriman. Tanyoe keunan tajak. Bék lalée. Nyang ka 40 bék lalée. Nyang ka 50 leubeh-leubeh bék lalée. Aneuk miet 25 para remaja uroe nyoe, jangan anda menyesal di hari tua. Teulat. Maka berpikirlah hal yang bermanfaat untuk diri kita, pertama sekali untuk akhirat, kedua untuk dunia kita. Uroe nyoe ka na umu 50, até bileueng padub manyam na meuh. Uroe nyoe ka na umu 50, padub ploh juta na péng di rumoh. Padub analeh tanoh blang na ka. Padub hektar na lampôh aci kira. Oh Teungku, uroe nyoe ilôn gohlom na meuh di rumoh, gohlom na péng nyang teusimpan, gohlom na tanoh blang nyang lôn bloe. Lôn meu-ue bak tanoh blang gob lôn boh sewa. Lôn mita dari keu uroe keu uroe untuk pajoh. Padub umu? 50. 50 thon nyang ka u likot, katakanlah ureuëng tuha uroe nyoe geumita péng mulai umu 15 bon jeuem. Atau katakanlah neumita péng bak umu 20, sama dengan 30 thon neumita péng, rumoh gohlom na nyang layak, usaha gohlom na nyang layak, méuh hana nyang teusimpan, péng hana nyang teusisa. Ék mungken dalam jangka 13 thon nyang akan datang ukeue nyoe, tateukeudi umu Ghaleb nyoe 63 thon, sisa umu 13 thon treuk. Ék mungken dalam masa 13 thon nyan droen akan gantoe rumoh gubuk nyan deungon rumoh nyang sangat mewah? Ék mungken dalam masa 13 thon nyan neupeusaho péng ubina blang neuneuk bloe lé droe? Ék mungken dalam masa 13 thon nyan neumita péng neukeuneuk bloe moto nyang mewah-mewah? Secara adat tidak mungkin, kecuali neujak meukat sabu-sabu. Berpikirlah untuk akhirat, berpikirlah untuk kubur. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan lôn. Nyoe keunyoe terjemahan lhée boh ayat nyang lôn tuan maksud bunoe bak awai. Nyang laén adalah pendukung. Pertama, kepada geutanyoe nyang agam-agam, Allah Subhanahu wa Taala neutitipkan program peuseulamat droe dan keluarga daripada apui neuraka. Han seulamat meunyoe hana ibadat. Ala bizikrillah tatmainnul qulub, yakin olehmu hanya dengan ibadat jiwa akan tentram walau miskin. Tanpa ibadat, jangan pernah anda mengatakan diri anda tentram. Itu adalah sebuah bohong besar. Yang kedua, syurga itu dijanjikan bagi orang yang bertakwa. Uiddat, arduhas, peue kheun syurga Allah luwahnya langit dan bumi, uiddat lil muttaqin, bagi orang yang bertakwa. Tidak mungkin bertakwa apabila tidak didasari oleh ilmu. Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, walladzi khabusa la yakhruju illa nakida. Untuk peugét até lhée boh, ilmu tauhid, ilmu fikih, dan ilmu akhlak. Kesuksesan yang diakui oleh Allah, itulah selamat daripada neraka dan dimasukkan ke dalam syurga. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Terjemahan ayat nyang ka lheueh lôn baca. Terjemahan hadis, terjemahan kitab dipastikan ilmu. Tinggai sagai tameudoa bak Allah. Semoga Allah neubri hidayah keu geutanyoe. Beuneupeuleumah lé Allah nyang beutôi-beutôi, nyang salah-salah. Kemudian beuneubri taufik, beuneubri keukuatan untuk melaksanakan nyang beutôi, dan beuneubri keukuatan untuk melaksanakan, meninggalkan nyang salah. Karena hakikatnya, tidak ada seseorang yang sampai kepada kebaikan dan taat itu tanpa hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan sagai haba nyang na bak lôn tuan malam nyoe, mudah-mudahan bermanfaat. Lôn baca doa bacut nyoe. Habéh doa tabaca Fatihah sigatot sapoh. Takasat beuneutrok pahala lé Allah Taala kepada ureuëng chik-ureuëng chik geutanyoe. Kemudian habéh Fatihah dan seulaweuet lé gatot sapoh guna bukti dan cinta terhadap Rasulullah. Semoga Rasulullah neubri syafaat keu geutanyoe singoh watée uroe akhirat. Deungon tapeugét peurayaan Maulid nyoe, khanduri uroe dakwah malam nyoe, meutamah cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Bukti cinta terhadap Rasulullah adalah mengamalkan syariat yang ditinggalkan.